Oke. Nah, saya coba cari. Percobaan pertama. Ya, kecil. Tes dapat. Yeay. Lumayan. Kucul. Enggak. Adanya. Saya adanya. Iya, ambil. Apa? Teman-teman, kita dapat. Wah. Itik. Tegak lagi. Tegak lagi. Ambil ini apa? Ember di dalam rumah, dapur. Ada ember yang besar. Dapat ini juga satu. Kita dapat dua. Ini juga. Oke, lumayan. Dapat dua, guys. Tuh ikannya masih ada loncat-loncat. Nah itu, taruh air sedikit. Hop, jangan kebanyakan, buang lagi yang lain. Oke, Nah, guys, ikannya. taruh di mana ya? Ikannya. Taruh di atas aja, di atas. Diambil. Iya, Dulu kamu. ikannya. Oke, pegang itu. Yang satu kok berdarah ya? Hidup. Melengkan. Oke, taruh di atas. Untuk. Oke, kita next ke yang selanjutnya.